Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Rohingya maa boin, baba boin ókkol? Bála asó buli acá gorí, bála te bála dua gorí mor bái. Arekkán hotá, kempor maze Bangladecor APBn fulicor sáñt loiyóre de asé dhaháit ókkole Rohingya refugee ókkolor uore ze zulum ókkol gorér, iínor mutallek añí zeddúr leila goríyore zani faijjí, nizor koumore yían zanai dibolla saidde mor báiyain. Añí beci yían loiyóre de asé duraduri gorí saiyí. Mamala yían endilla kiyólla óiye, dinottú dine de asé zulum beci ói zargói. Ar hás gorí Bangladece zendilla gorí sáñt diyóre de asé dhaháit ókkolore, Rohingyare, ze hodún refugee mozlumore zulum gorabar, iín duniyai de asé iín ruki kiyólla no farer. Yíanor mutallek añí de asé beci duraduri gorí saiyí, biccác goró. Akérittú notija failam de ki hoiyó ar báiyain. Eçé ekkán hotá Bangladecor torfóttu hotá ekkán out goijjíl de asé, ekkán hóbor ki hoóil de, Amerikar raza Joe Bidene hoiyé de, Dokkín Eciyar maze de asé, hás gorí Bangladecót, yíantu hoddúr zomin zaga de asé, ítara Kiristanor dec banaibálla buli saár, yían de asé Bangladecóttu ijazot sail, Bangladece de asé yían ijazot no de. Hotá yían onora yar age fúinno, Bangladecór zimmadare hoilde hotá. Añí yían hotá ar barara hoóir báiyaindóre. Bangladecóre Amerikaye hoilde, yíantu ekkán de asé dec de asé Kiristanor dec banaibálla, en hoiyóre de asé hotágan Bangladece out goijjíl. Bangladece zate Amerikare yían ijazot no de, en hoiyé. Yían de asé ekkán beci lamba maáni loiyóre hotá yían hoiyé de, yían ki zano né báiyain? Añí zeddúr lila gorí faiyí eriya. Amerikaye yíanor maze de asé aró ekkán izafa taib di duwa. Hotá óiye de yían de asé ICJ court or, ICC court or, United Nation or de asé, héçe hodún hotá soler. Zeçé Rohingyar mamala soler, genocide or case soler, héçe de asé dhoilla bodhoilla hotá ókkol soler. Hín one adde añí hoi no failleyó, zará legal tonzim ókkol asé, legal de asé, tarár office ókkol asé, zará lawyer dóri ham goré oinno oinno decor, ítarattú hín hóbor táke. Héçe kessú hóbor de asé, ítara midiyare hoó, ar kessú tará no hoó. Buzá né? No hoó de hín añára fúni no fai, no fúni. Ziín hoó hóbor de hotá asé, duniyaire zana foré, hín de asé tará midiya conference gorí gorí héen gorí hoó de asé. Ar kessú hotá, kúbiya hotá no hoó. No hoileyó hín one adde añí no zainleyó, hín uitará zane. Zará legal tonzim ókkol asé, hítara zane hín hotá hín. Kiyólla ítarattú lawyer loire contact táke. Hotá buijjó né? Tóile mor báiyain, ítara Bangladece de asé hotá, hotá anoré zani faijjé de. Amerikaye de asé Bangladecór yíantu ekkán de asé Kiristanor dec banaibálla saár, en hoóide ki zano né? Yían Kiristanor dec banaibálla saár de no. Rohingyar ziyán case soler genocide or, Arkanor mosola loiyóre, Arkanor girós boniyóre Rohingya, Borma hókumotoré zalem thoraiyóre de asé, genocide thoraiyóre ziyán case soler. Te yíanor maze de aijjó Borma hókumote yó Rohingyare Rohingya hoi no gosé. Hé, ar de asé Bangladece yó de asé refugee ókkolore de asé mumikká rakíbolla ar toiyar nái. Buijjó né? Toi zettór maze Rohingyare genocide goijjé, tóile uggúa genocide or háiye koumottú de asé duniyair maze insáf dile, duniyair law mozin, duniyair de asé dhoóñr dhoóñr criminal court or de asé fáisala mozin, koum híinore honó kiccú sára de dec yíanore alek gorí diya foré. Koum híine no saileyó, azadi no saileyó, United Nation or law mozin koum híinore dec alek gorí diya foré. Buzón né? Hé hísafe zará duniyair insáf gorér, United Nation óite, ICC óite, ICJ maze hotá hín soler. Tóile Rohingyare zettór maze Borma hókumote de asé, Rohingya hoiyóre manibolla toiyar nái. Yar age yó hotá yían hoóilo de Amerikar óu ludor gua, ludo amma gua hoóilo hotá. Onora fúinno, yíanor maze Rohingyar murubbi ókkolo sáñt no de, Bangladece yó hát gorí sáñt no de, oinno honó dece sáñt no de, kiyólla? Arakan hoiyóre ekkán dec asé ziyán alek ói zaibolla buli saár. Duniyar law mozin, uggúa koumore Rohingyare de asé, oinno koum mili zuliyóre tará Rohingyare genocide goijjé hísafe, duniyar insáf mozin, duniyar insáf gorédde ítarattú dec yíanore alek gorí diya forer hísafe, ítara oddúr uddúa malumat loiyé, Arkanor címa hoddúr accíl de. Hotá buijjó né mor báiyain? Iín aññí lila gorí sai baade hoóidde. Arkanor címa hoddúr accíl, Arkanor mazé hodún hodún koum accíl, hon koum hoçé hoçé táke. Ítarattú yar age list goijjíl de, Gusain ókkol goijjíl de, iín Bortaniyattú bekkún iín list ókkol asé. Iín de asé ítara bekkún de asé saiyóre baade hotá yían hoiyé de. Arkanore alek gorí dibar mouka maijjé ehón. Buijjó né? Arkanore alek gorí dibo de yá yó Rohingyare Arkanor girós banaiyóre. Hotá buijjó né? Rohingyare Arkanor girós banai di, Arkanor címa, focímor címa óiye de Feni dóijja foijjonto. Feni hoçé? Bangladecót. Cottogram óite Koksbazar óite bekkún goillói. Arkanor bútore saiyé, mosola hoçé hoçé. Onti Bormáttu Sanda Kepur foijjonto. Yían Arkanor bútore. Yíanor maze Mogor adde Rohingyar beiyín ókkole de asé beci beci bosór ókkol ítara eçé hókumot goijjé de endilla tarik or maze asé. Eçé kissú de asé Moge buzái felaiyé, Rohingya loi ducmoni gorí buzái felaiyé, asól tarik or maze ín de asé leká asé. Hoi fare, buijjó né? Tóile ehón United Nation or torfóttu, ICC r torfóttu, ICJ r torfóttu, ítara zetór maze Borma hókumotore, hókumot asé Rohingyare Rohingya hoi manibálla toiyar nái. Tóile ítarattú ki foroz óiye? United Nation or law mozin koumor Rohingyare hámaká dec yían alak gorí diya fore. Tóile Rohingyare gaga di no fare. Héçe oinno koum asé de ítararó to hámaká e dec ita hoi mana foribó. Hé hísafe Amerikaye Bangladecóttu de asé yían ijazot sail de, Rohingyare de asé loi Arkanore yían alek gorí dibolla hotábattara soler, yían de asé Kiristanor dec banaibo en hoiyóre Bangladecóttu ijazot sail de Kiristanor dec banaibolla no, Rohingyar dec banaibolla. Hotá buijjó né mor bái? Añár zana mozin aññí zeddur malumat gorí fai yían hoóidde. Tóile yíanor maze Bangladece de asé beci demak, Bangladecór de asé matá gúri giyé goi. Demak de asé gúri giyé goi. Bangladece yá ki gorá dujjé hoi fare né? Rohingyare zettór maze Arkanore alek gorí dibo, Arkanor címa de Bangladecór kule beci bák, Feni dujja foijjonto. Tóile de Bangladecóttu zaga yían zaibo goi. Tóile emotto Bangladec hókumottú ki gorá foré, ehón haliyan hókumot asé, ibáttu ki gorá foré hoi fare né? Rohingya inore baijja horgara diya foré. Refugee inor zoriya Bangladecór modde nuksan aiyér. Ítara zendilla torika loi fare, hámaká refugee inore fargarai dibo. Noóile Bangladecóttu zaga yían zargoi, duniyar law mozin, duniyar kanun mozin. Rohingyattu kissú gorá no foribó. Duniyar kanune hoibó de yían Arkanor címa duran hoibó de. Aññí yar agor message hoiyí, inore lila gorédde, ki hoó de Bangla maze inore todonto gorédde, ICC r torfóttu, ICJ r torfóttu, United Nations or torfóttu, tonzim ókkol, party ókkol asé. Buijjó né mor báiyain? Tóile iín aññí odde one no zaileyó Bangladece hotá yían zani faijjé. Arkan alok ói zaibo de yíanor maze Bangladecóttu oddúk zaibo, Feni foijjonto zaibo. Kiyólla Arkanor tarik hoó de. Hotá buijjó né? Tóile yían Bangladecót ki boni giyé goi? Gum haram boni giyé goi. Buijjó né? Bangladece yá gum zai no farer. Rohingya inore ze hono surotor uore hámaká duñrai diya forer de hísafe, edda hottú de asé dhahaitor party tuli di, Rohingyar tonzim óile hoiyóre hono Rohingya no ói na. Ar sumar sumar di Rohingya no. Hín tará nize baze tuli di. Hé, tarár di zulum gorar di fisóttu ódde, APBn fulice zulum goredde dehór. Lekin duniyar muntu ki hoór Bangladece, hodin tará tará zulum goredde. Buijjó né? Tará tará zulum gorar hoiyóre hári zai fare fán, ó party uore tuli diyo. Onnore, ei dhahait hoódde ARSA tonzim, ARSA namor uore. Háleke ARSA ibá uba no. Ibá furan ARSA uba no. Ibá Bangladece banai diyé de ARSA ibá. ARSA ehón din de asé sodor ókkol, iín ó Bangladecót settle óiya manúic. Kui Koling, Mui Koling, bekkún ó Bangladecót settle óiya manúic. Iín e bekkúne mili zuli dekédde Arkanor bútore de asé Bangladecóttu Feni foijjonto zaiboi. Ei hísabe Rohingya inore zodi duñrai di faredde óile Bangladec musibottú basi zaiboi goi. Hotá buijjó né? Kiyal yián gorí Bangladecór fulic ókkole, APBn fulic ókkole nize baze asé, héçe tará sáñt di zulum goitte tará gorér. Duniyai zanaite ki hoó, tin koum koum tará tará maramari de, dhahait fahait ókkole, ei folana dosra hoi. ARSA nam honodin no anibo ítara, kiyólla ítara banai diba. Zulum gorédde ARSA, gorá dedde ARSA, gorédde APBn fulice. Háleke nam ainte harane, ó de fiddo asé to, ARSAr Ataullar nam aní boi táke. Héçe Ataullar hono dakil nai, hotá buijjó né? Tóile iín ó ehón duniyai zani faijjé báiyain. Te arekkán hotá aññí hoóila saidde báiyain, hás gorí Rohingya refugee maa boin ókkol, onorálla hámica dua gorí tákte bazi ókkol, onoráre yar age zaiyóre aró zulum goríbo Bangladece. Hás gorí Bangladece goríbo de. Aró zodi gorá faibo né, tará fisóttu zulum gorí deikké de na, aijja APBn fulice guli zalaiyé de. Manúic hozon zogora di APBn fulice. Hín muúmike aró ítara endilla zulum ókkol goríbo. Kiyólla Bangladece ottó iye ehón. Amerikar torfóttu háwa ibá bar. Buijjó né? ICC, ICJ torfóttu háwa ibá bar. Arkanore alok guli félaibolla. Arkanor címa hoddúr hín Bangladece zane. Hotá buijjó né? Te ítarattú ki boni giyói ehón? Rohingya ehón zulab boni giyói, báiyain buijjó né? Étalla bóli, ehón dhoilla bodhoilla torika loiyóre, e Bangladecót asé, ehón háliyan hókumot asé, íbaye zulum goríbo. Iín onoráttu zulumoré, zulumottu basibálla, zar zar de asé, self defense, zar zar de asé, intezam tattú gorá foribó. Onoráttu gorá foribó. Yar age aññí onoráre hoilam, refugee maa boin baf báin ókkolore, onoráttu ekkán power asé. Onorá zeilla torikar faro, tuáñra nizor de asé, difa nize goró. Buijjó né bái, zeddúr faro. Añáráttu, onoráttu aró bumikká de asé, musibotor samna ókkol gorá foribó, étalla hoóidde. Kiyólla Bangladece onoráre rahám no goríbo. Bangladecór uore ehón háñtat faní giyé, nak borabor óiye faní. Bangladec sai, sai, dekédde, bumikká zaiyóre, Bangladecóttu zobin hoddúr zaibói. Feni foijjonto zaibói, Arkanor bútore goli zaibói. Buijjó né? Toi aññí zeddúr malumot gorí faiyí, aññí fura koumoré yián zanai diyí bazi ókkol. Hás gorí Rohingya maa boin, baf báin ókkol, refugee ókkol, onorálla dua gorát así bái, bái, maa boin ókkol. Allaye hefazot gorouk, yar baade onorá zar zar difa tete goríba, fardo torika loi, torika aññí yar age hoiyí de éilla gorí. Onorá zeddúr faro, Allar modot loi onorá nizoré nize zasé, nizor hefazot nize goríba. Allaye onorár hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.